Non hu lason he. Anke lake pusi mo ke. Hu lason. Labang doni sa, hintang ta. লাজ কথা কৈ আছো, তহঁতে কাম কৰিব নাজানে। হেল্ল'। ইয়াত কাম কৰি আছ, তই লোকৰ মাটিটো তহঁতে কাঢ়িব নালাগেতো। হয়। সেইকাৰণে কোনো কৰিব নালাগে। কোন আহিব আছে দে? কোন আহি একটা বুজ বুজিয়া এটা মাষ্টৰৰ লগে হোক, জিঅৰ লগে হোক, বাদে সৈতে যিমানখিনি কৰা আছে, চব এতিয়া। Non bang nangli, totally bang latum aphan kam bang pini dita. Oh, labang. Final bang. Oh, final. কিন্তু মইতো ক'ম, এইটো আপোনাৰ মাটি। আপুনিতো গম পায়, চিনি পায়। হয়। অ। 2024 চনলৈকে ইয়াতে মইলাৰ মাটি। হয়, হয়। এইটো হয় নেকি? এই মংগেশ্বৰ ল'ৰাৰ মাটি নহয় ইয়াত। অ। এনেকে ক'ম নেকি? এইটো ভগৱান এজন আছে নহয়। আমি কি কৰিছিলো? নাই, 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 no। বা আপোনালোকৰ একে গাঁৱত নাম্বাৰ নাথাকিলে কাৰ লগত থাকিব? ऐसा नहीं करने का। আদি কৰা মানুহটো আহিব। হা? আদি কৰা মানুহটো আহিব। হেল্ল'। আপুনি নহয় তাৰমানে? নাই, নাই, নাই। আপুনি ইয়াত খেতি কৰা নাই? Klem kle lake, lake klem, klem kle, la, klem kle de. Oh, dakali. La, dakali klem kle. Ane hala so, mane si ako belek han adhi pibo na lason. Hala sonja lo ti, hala bangsa adhi pidalo. এতিয়া ৰাইজ কৰি কিতা আমরা কিতা ইয়ে কৰি আনি, আমি নো ছাত্ৰ সংগঠন লাগি আহিছি না। নাই, নাই, এইটো আমি লংকিৰ লগ কৰাৰ লাগি আহিছি। লংকিৰ লগ কৰক, আমরা লংকিৰ লগ নোৱাৰে, কিন্তু ইয়াত খেতি কৰিব নোৱাৰিব, থাকিব নোৱাৰে। তুমি তো ওটা ডিচি নাই তো। ডিচি হয়, মই ডিচি হয়, তুমি ডিচি নহয়, তোমাৰ কাৰ্ড দেখাও না। চব মই আমাৰ, তোমাৰ কাৰ্ড দেখাও, ডিচি চব হয়। আমাৰ ইয়াত ছাত্ৰ সন্থা চব আছে আমাৰ। ডিচি না। আমাৰ চব, আমাৰ মাটি ৰক্ষা কৰিব লাগে, এইটো চব পাৰে আমি। ঠিক আছে, কালিৰ পৰা এইটো খেতি চেতি তোমাৰ মাটি যদি হয়, এইখিনি নতুন নতুন ঘৰ আকৌ আহি আছে। घर भी खराब कर सकते, ठीक है। संदेश जब रहा था वो गांवबुढ़ा से हम लोग बात कर लेंगे। आप लोग का कितना पैसा रिटर्न करना है, वो पैसा रिटर्न कर लेंगे, ठीक है। साल में 5000 लिया बोल रहे हैं ना, साल में 5000 लिया, बिहार में जाके सिटिंग करेगा। शिफ्ट करने के लिए चला जाए, ठीक है, ये नदी का आगे, ठीक है। संडे इससे भी ज़्यादा आदमी आएगा, ठीक है। দেওবাৰ আগত জেগাটো খালী কৰিব লাগিব। গম পাইছে? ইয়াত যিমান খেতি কৰা মানুহ কাৰণেও চব Tum, Karbi Lo Charli Asong la Roni pen chelangsi nelitum ladak jasemet pet havar kehat arlo si purilo, Hidibong along la border alongsi itum nanghumrilo. Nangkehumri nangkok atheke lalo je penang an itum dak theklonglo je Karbi atum alongle along dak bang angmum kiding atum lapu Nagaon district pen la langroi nangparpet pensi alanglitum dak kheti beti nangklem dopiklo. Labangso alam ke lake non het jong pen pu kalilo. Itum pini kachini ateng pulo tangte lake ningkan ingkoi thomkep sose aphrang penlo. Lason thakthaksi alanglitum abangke pilo ladak non apor abangke alanglitum kedo kethirji aphansi alanglitum kechesikloklo. Ladak itum theklong long abangke dak hem tame don pho don throk ke latum kachingkintang dolo. Lasi nelitum alanglitum aphan pulo je ladak ke Karbi Anglong alongle pinak apotsi nangtum cheterek nangpo pusi nelitum alanglitum aphan tame pulo hala dak nangchikim atum aphan tame laso along nelitum hopta an apor piponlo, ek hopta apor jongsi nangtum cheterek sre pulo tangte nelitum ahin pen tame sodak pen pini kangsai tame deng nangkokpo pusi nelitum puponlo. Lasi nelitum dak theklong pen kevang abangke non abangke ladak ke labangso han akheti chot pu lapu kailo, dak apor apor ho sok tame alanglitum si tikibomlo, lapen longle ke dak ke latum akejoi si bibedetlo. Lasi dak mo pen dak pulo lapu Terang Sangho pen tame de ladak abangke itum Karbi atum si kechokche do. Athema alanglitum jongsi ladak alanglitum aphan pekpe pulo tangte pini arni latum lapuson an ke nangklangkledetji. Si non itum isi hini ahem pen karjudam ketheklong ke komatne si ladak ke paikas kipi ta ho, 1 lakh pen, 1.5 lakh pen ta ho, nane 20,000, 50,000 pensi alanglitum dobomlo pusi pu. Si alanglitum abang tame netum aphan along atangka jong chevoi te netum dampo pusi alanglitum tame pulo. Lasi nelitum, neli sami non abang ke kachiningri thui pu abang ke lalo je, ladak border along pu lapuchot pu kalidet nangji, konane border kalidet, itum amethang angbong, Karbi Anglong angbong along sitame komatne bang akhei aphan keklem do pu tame labang ke pipedet nangpo, komatne aphan jongsi paikas ta ho, suki ta ho, ba bondhok kipi ta ho, lapuson abang ke itum abang ke pipedet nangpo, un an abang ke itum abang ke pilo emethang akhei aphan kali pulo tangte itum inglong arat adet aphansi itum abang ke pinangpo. Lasi itum abang ke pini chot kali, netum labangso a-team abang chelanglo je itum kevangji lang arni, non kevangji netum Bhomkuru arni sami vangthupo laso ahavar along. Je labangso ahavar along abang ke non abang ke netum ahin abang sita ke nangchelang, nangcharidunpo je labangso adim abang ke chunchetik abang ke kaike tame netum abang ke arjapdun thikpo. Lapen langsose itum abang ke pilo neli Karbi Anglong arat aphan kipuji abang ke itum abang ke un an abang ke bang akhei aphan abang longle pinanglo, itum mekhang abangsi choklem chodam nangpo. Silpan lo. Inglong pho lapen Samson Teron faction pen itum chelangpet pen ladak Hidibong along, Nagaon district pen la Karbi Anglong ahoi along nelitum nang penang an arat atum labangso ahavar atum nelitum aphan nangpachinilo. Angmum keding atum labangso ahavar along, border along, mate ahoi along penang an longle nangcherai lason duk pu nangpachinisi nelitum pini nanghumrilo. Laso humri along nelitum nangketheklong ateng pulo tangte nelitum ladak bang akaprek akhei aphan nelitum ko pupe aphrang nelitum akhei sitame nelitum chepakeng nangji dopik la. Lasi laso along nelitum mena border along ahoi along nelitum cheprotect ji pulo tangte nelitum akhei atum tame labangso kacherok tok abang kenangsot lang lapen non nelitum ketheklong ateng pulote lapu-an nelitum Karbi Anglong along alongle keme along jongsi nelitum bitan pen kaprek akhei atum aphan nangkapaklem, khiti nangpaklem aphan jongsi vanbom lang pulo tangte mo pijo pijo pen abang alanglitum ahem arit nangthirbompo, mo kepadusi abang nelitum alongle ta sitame nelitum mena chelongledetpo, alanglitum thilthippo, lapen mo akedel an abang nelitum ingthurji ninghangpo tame laso apor abang ke nelitum ingthur un-edetpo. Lasi kadokave non labangso Hidibong along border along det pu lo Karbi Anglong ahoi adui along an ke nohok sitame or Karbi Anglong sitame nelitum emena akhei atum si ladak khiti bati pachenglok asontin sitame nelitum si klem nangpo, chepadukpo nangpo. Lalo pulo tangte kaprek aphai nelitum kejong dam re jeta athai avelo. Non kelang dam ateng pulo tangte kaprek akhei pen non lam kidutdut pu sitame nelitum mo kachepho nangji nelitum thakthak je asonsi mandet. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abang ke lalo kachiningri kangtung. Non kevangji la pini nelitum alanglitum aphan tame than tekanglo. Alanglitum aphan labangso khiti keklem along sitame alanglitum penap pen abang ke paklem kledetji aphan nelitum pukanglo. Lapen labangso ahavar along Karbi arat do-an tame labangso alongle abang ke akhali bitan te la ilitum menasi khiti bati tame choklem nangpo. Jongsi choklem thekthe pulo tangte kaprek aphan ta paklem long nangnelo. Kali pulo tangte labangso alongle aki longle kejoi pu ason thaksi ilitum alongle lagi le pasar na. Mo next generation atum tame ilitum akhei atum keklem thek atum doji. Halaso apor hulang le ilitum klem thun lonang. Live KAT News lapen Karbi Anglong Today media person korte ingjir lapen dak nangchetongdun KSA atum aphan kadokave aphanta chorolo. Lasi nelitum la Karbi Anglong pen la Nagaon district ahoi along border along dak illegally encroachment si bang kaprek pen district pen, Nagaon district pen dak forcefully nang encroach detlo. Lapen nelitum dak Hidibong along Inghi arong arat atum sitame penang an atum abangke bondhok mate paika asonsi la anut kaprek aphan pibom. Si lahai chekhangji aphan pusi neli KSA korte ingjir atum aphan anuttin aphanta hanglo, lasi laso ateng pen alanglitum dak nangcherapdunlo, lasi non kevangji Sunday arni si ako latum aphan mane dak pen kepathuri aphan so asai angdeng dengponthuji pusi neli KSA korte ingjir atum pen longdunlo so alam abangke. Lasi